Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Acha, itu aunty medicine yo laga update. 4 din hua ase aji. To olop to late hoi jaise. Hoilebi aji kali to apuni khan bi jani ase. Pani giri kena bahar te bi ulabo napari kena enika situation te thakise. To aji finally, aji Monday ase. To aji finally aunty ke log kuribole aise. Aro aunty laga update, kunba judi najan kena video nasai kena thakise koile moi koi dibo ki aunty tu womb cancer patient ase, aro plus tai tu kidney bi problem hoi kena dialysis chuli ase koise. Ena hoina brother Vizo, brother Oketo aro moi tinjon para tai jon age banai kena thakise. Aro etu piche te moi ahise. Ena hoina tinjon para apuni khan laga osor te aunty ke loi kena enika ahise. To apuni khan para modot kuri dia tu dusra kotha nokoi kiti to apuni khan ke koi dibo. Ajikali sob dukh pa manu laga time ase, etu opor te eni moina bi middle phane hoi jaise, to sob problem te thakibo, enika bi ase na. To amount tu 6497 rupees ahise de. Hoile bi 6500 dhuribi na. Ena hoina etia thik moi etu khan sob likha likhi kuri kena aha time te rasta para ekjon manu para 100 rupees pathai dise aro account te. To etu milai di kena 6600 na. Etu aunty laga apuni khan para morom, apuni khan la prarthana, apuni khan para aunty ke pathai dia to etu aunty ke di di ase. Aro hoi, koa nishina bimar to bishi dangor ase to, etu cancer aro womb cancer aro kidney fail hoi kena dialysis kura to ekta kidney enika koise na. Hoile bi koa nishina parile dibo, thakile dibo, nathakile tu chor kuri kena dibole bi nohoi, na nohoi? To kiman manu para 1 taka, 10 taka, 20 taka, 100 para loi kena kiman kiman amount hoile bi apuni khan para biswas kuri kena, nohole prarthana kuri kena aunty ke pathai dise, apuni khan ke bishi thanks janai di ase. Aro Isor para apuni khan ke dangor blessing dibo koi kena biswas rakhi kena ase. To enika ase, koa nishina ni moina last month hoi jaise, last month to nohoi, hoile bi ni last month adha para to bishi ahi jaise na. Etu karne eni next month te eni olop jaldi aunty laga update ekta anibole eni moi bhabi ase. Kile kunba to eni text te bi koi ase, poisa nai, etu karne prarthana te madad kuri dibo enika type te na. To eni aro olop solop hoile bi paise koile to aunty tu tai la treatment shuru kuribo karne. To moi next month first week te eni ekbar aunty laga update anibole try kuribo. Prarthana te yad rakhi dibi apuni khan. To etu he ase aji la update tu, ki kobo na, tai la bimar tu etu he ase, etu koi dise. Plus tai karne apuni khan ke madad mangbole aha time te apuni khan para aunty ke madad kuri dia tu etu amount ase, na nohoi? To etia tu moi this month tu hoise koile dusra patient ke ki ki sai thakile bi, eni next month te tu aunty ke aro ekbar sabo koi kena etu apuni khan ke janai di ase advance para. To morom para utu din moi aunty ke apuni khan la samne te ani dia time te madad kuri dibi de koi kena request kuri ase. To etu he ase aji la update tu na. To moi khan khali aji nohoi kena enika future te bi aro dukh pa manu, bimar thaka manu khan ke ki logote mili kena enika madad kuri thakibo koi kena apuni khan ke request kuri ase. To aji moi la video tu yate para end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log hobo de. Bye bye.